Guys, jadi di video kali ini aku bakalan bikin slime ini, strawberry ice cream slime. Jadi ini tuh soft banget dan juga holdable dan juga stretchy. Cuman bunyinya ini gara-gara aku pakai alas kayak background gitu untuk background. Jadi nggak terlalu bunyi kalau nggak pakai background. Ini tuh sebenarnya bunyi banget. Ini tuh stretchy banget. So, gak usah lama-lama, kita langsung aja ke tutorialnya. Yang kalian butuhkan adalah food coloring warna merah rose. Ini harus pakai warna merah rose ya. Sabun mandi Biore. Atau kalian bisa pakai merek apa aja ya. Pokoknya dia itu harus metalik. Dan seperti bisa juga Shinzui, Lux, dan lain-lain. Body lotion kalian bisa pakai merek apa aja. Magic Shop, cuman ini tuh bekas badah slime activator, dan juga kalian butuhin slime activator. Atau pengganti slime activator kalian bisa pakai eye drops, renew, dan lain-lain. Lem yang udah dicairin dan teksturnya itu creamy. Ini pakai lem fox doang ya. Tapi ini aku nggak campurin lem Povina atau clear glue. So, let's get started. Jadi pertama di badah kalian tuangin lemnya dulu, habis itu kalian cairin sampai teksturnya itu creamy seperti ini. Kalau sudah kalian masukin body lotionnya. Sedikit dulu atau secukupnya. Aduk. Habis itu kalian masukin food coloring warna merah rose. Ini harus pakai merah rose karena dia itu bagus warna merah rose-nya itu. Di situ kalian aduk sampai rata. Di sini aku pakai 2 drops food coloring warna merah rose. Dan kalian masukin ini dia Magic Shop secukupnya saja. Habis itu kalian aduk. Dia itu kayak hampir menggumpal gitu, 50% menggumpal. Cuman habis itu dia cair lagi. Dan kalian masukin Biorenya. Biorenya itu agak banyak ya. Jadi dia itu mudah gumpalnya. Kalau misalnya kalian masih belum menggumpal, kalian masukin borax solutionnya atau slime activatornya. Dan ini udah menggumpal. Ini dia, cuman teksturnya itu masih jelek banget atau masih sticky juga. Kalian aduk hingga membersihkan seluruh permukaan badahnya. Ini dia guys, aku campurin borax solutionnya. Aku masukin lagi borax solutionnya atau slime activatornya, jadi agak
gak sticky gitu. Jadi nggak sticky. Cuman ini ya susah menggumpalnya kalau pakai Biore. Kalau aku beli Biore yang refill itu cepat pasti gumpalnya. Dan kalian masukin lagi sabun mandi Biorenya. Apa mungkin slime activator aku yang gak strong, tapi slime activator aku itu baru aku bikin kayak masih bulan ini sih, bulan 9, masih bulan 9. And then ya kalian mainin terus hingga teksturnya itu bagus. Biar padat, jadi kayak dimainin gitu. So kalian harus aduk sampai dia itu holdable di tangan and gak sticky. Tada, ini dia guys slime-nya. Ini tuh kameranya itu kayak gimana gitu, aneh banget. Dan ini tuh super duper stretchy banget and holdable. So jadi aku mau campurin di satu kontainer ini yang tadi. Yang pertama ini emang kayak agak keras gitu, cuman teksturnya itu bagus banget. So ini dia guys slime-nya. Ini itu stretchy banget, kayak pakai pink gitu. Jadi aku namain slime ini adalah strawberry cream slime. Jadi karena belum kepikiran tadi itu namanya, makanya aku kasihnya itu di belakang, kasih namanya itu di belakang, di durasi paling belakang. So mari kita main di lantai. Dan guys ini dia. Ini tuh kayak pakai lem Megabond gitu. And dia itu nggak sticky banget, nggak sticky. Kita buletin, habis itu kita kayak giniin lama-lama. Dia itu bakalan lepas. Jadi ini itu kayak keras gitu, cuman dia itu bagus banget teksturnya itu. Aku suka slime yang padat kayak gini dan agak keras, sedikit keras, karena dia itu lebih tahan lama gitu. Dan kalau misalnya kalian mau
lebih stretchy dari slime yang aku bikin. Kalian tambahin body lotionnya itu agak dibanyakin, tapi jangan terlalu banyak juga, dan jangan terlalu sama dengan lemnya. Yang body lotionnya itu jangan ditakarin sama dengan lemnya. So bye guys, see you guys next time, bye. Dan kalau yang mau ngikutin tutorial ini, dan kalian juga jangan lupa kasih kredit kalau kalian misalnya mau contohin slime ini. So bye guys.